sa GB ngunyan na Biyernes. First Friday. Mag-irabay ba naman kita sa programang ini at atol sendo sa karayang buot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Katuwang tadyan sa lado teknikal si June Napolis, and sa IT si Jerome Martinez sa News Bay, si Nicole Ann Gloriane, si Jenny Matthew Balyaran, and sa SOCMED si Shara Leron. Sa kabos pong lugar na pigabot ng sa tuyang broadcast, ang samuya pong papapaabot sa endonin na pataratara pangungumusta. Medyo nagtataga Torotagitina naman na rin. Darani kan Pablo o kaya Paulo. Bagyong Paulo. Duman sa North, Kaya from time to time magkakamati kita nin pag-uran-uran digdi sa tuyang kapalibutan. Mga nakatutok sa DCGB News Online, sa traditional radio 729 kHz po ang frequency mi. And sa iba pang mga apps, maray na hapon po sa Endugabos, sa mga lugar na pigabot ng sa tuyang broadcast. Salamat kita gararay. Premier Biyernes ngunyan diyan sa Quasay Parish kana Barangay Dapdap, Santo Niño, Santo Cristo. Ayan, pwede ka mo mag-simba dyan. May misa naman ngunyan. Sige, so dara-diretso po kita kan sa tuyang mga pag-restorya digdi po sa programang ini. Ngunyan na pagkahapon, and kami po naglaom na kamo na sa maray na kamugtakan manggararay ngunyan na pagkahapon na ini. Yan, Siguro sa mga oras na ini, nagkataga marumirindal na naman kamo hapon na pagadi. So mga mga healthy foods. Sabi nga ni kaya iyan ang pinaka the best. Lalo na ngunya na kung ano na ang nagruluwas na mga magpag-nag-iedad na ba ya? Okay. Sige. So, bueno po. Ayan. Kumusta na ngaya sa mga biktima kan aros magkasunod-sunod, So, Masbate, rinapunggas kan na bagyong upong. So, Cebu, ito pala na Bugo City, nasa northern part kan Cebu Province. Yan. Tapos may sunod pang island, nadamay pa ito. Ngunyan, tinamaan kan makusog na linog. Malangani, igwa pa ki mga aftershock na nagkakamaratian. Kaya grabe casualty duman sa lugar na ito. Makusog talaga linog.
Okay. And so duman man sa Davao, labi sa ribong mga harong, so natumpos nin kalayo. Yan. And so Taal, nagbuga. Oh. Kumusta ka na kayan? Ha? Maray na pong balantabi kay amigong King Reginaldo dyan sa bunker. Yo? Okay. So, yun ni tabi mga sitwasyon digdi po sa tuya. Apera kan maribok na sitwasyon kan na politika because of flood control scam. Not only flood control, no di igwa pa ki mga infra projects na may mga problema. Dapat kung kay kayo na entero. Nganing biyo pa. Mailing kung ano man agad ang pagkatrabaho. Iyo? Iyan. Okay. O ni naitaon na palan kan gobyerno provincial kan Albay Socheque sa Masbate 1M. Yan. 1 million pesos an ayuda kan yan ang Albay sa Masbate. That is aside kan humanitarian mission na gigibo duman. Yo? Yan. Yung pigsabi tabaga. Yung pigsasabi ta na kay puwan an patarabang-tabang. Yan. Tapos kung masya na kita sabi baga, no man is an island. Kung kita man mga ipo, kay ano man natabang, so mga kataraning tama, tabang man sa to. Yan. Pagkapod bagang bayanihan. Ano? Yan. Okay? Sabi ni Mr. Jeffrey Santos, nakatune in man ngunyan pasana tabi. Happy weekend sa Gabo. Salamat tabi Mr. Jeffrey Santos. Sabi ni King, amihan na kita. Amihan. Butsabihon, anparos palalaog. From east, palalaog na digdi sa toya. No? Kaya medyo delicate na kita sa mga weather disturbances. Kung habagat, an paros from west to east, paluluwas sa dagat. Pag-amihan, ali sa dagat, palalaog sa kadagaan. Naan bagyo bagatabi, ali sa Pacific. May na-develop yan sa Pacific. Ito na talaga po. So, Nay, nagka-onboard ako tabi. Ano? Mapakancel ka man daw. Day ko na. Mapakancel ka din po ba sa tala? Ato nakaprograma pa ako. Ali ako dumang kasubago. Hello? Ato na tapunan ko na so. Ayan. Okay. Okay.
Lagi ko yung nag-upload baya. Okay. Sige. So, yan tabi, amihan kita na ngunyan. Ha? Nasa amihan kita. But sabiyon, an paros palalaog na digdi sa to. Kaya, most likely, ining mga bagyong ini, pasasiring naman digdi sa tuya. Sana, day man lugod. Day man lugod. Ayan. Amihan is from northeast. Northeast. Ayan. Tapos, ang habagat from southwest. Southwest. Habagat. Northeast, dyan sa parting yan. Kan bukid. Ayan. Okay. Sige, so magprepare manggarari kita tabi at sa ano man na mga katibaadan na pwedeng mangyari. Iyo po. Okay? Sige. So, ano na ang pigigaribo kan iba-ibang mga agencies, mga LGU na nagtataonin tabang duman sa upong o sa mga biktima kan bagyong upong. Ayan, Sabi na nga digdi sa tuya, haros dakol na mga agencies an nagtaraon nanin ayuda. Yan. Okay? So, latest po kan Team Albay tayo. Team Albay Youth Organization. Yan. Ano na po ang latest? Ngunyan daw, October 3, the Albay Youth Organization Incorporated together with Team Albay, Team Pulangi, GMI Medical Hospital, Philippine National Police, and local government of Masbate officially launched the first wave of humanitarian operation in Uson, Masbate. This coordinated mission is focused on extending essential relief goods, medical care, and psychosocial assistance to families and communities affected. It reflects the strong collaboration between youth organizations, local authorities, and civic partners who are committed to uplifting the well-being of the people of Masbate. More than just the delivery of aid, this undertaking demonstrates the enduring values of bayanihan, unity, and compassion. With collective strength and shared purpose, we stand together to provide hope, support, and recovery for every Masbateño during these challenging times. Yan. Yan po. Ining Team Albay, tayo, kasusaro pa nag-ali. Supulangi, nagpadaramang grupo. And ang Team Albay, sabi na nga was organized way back 2017. Aluyo na, 2017 ba ito? Yan. So, sa good ngunyan, iyo paggararay. Yan. Ako magkakataram na I was part of Team Albay before. Yan. So, magayong po ini dakulo ng mga serbisyo an tatao duman. Kaipuan talaga. Kaipuan talaga. Sabi nga ni bagakan iba. Ano ito? Marere pang yakidiit an bagyo kaysa masuluan ka. Yan. Pero maski 2016 pa pala. Yan. Sabi ni King. Lahat, iba na patingon yan ang
mga sitwasyon, ha? May libreng tsinelas, tubig, ukay-ukay, yan. Ina yung mga kaipuan, siyempre, so pangangaipo dahil nakakairo-iro sa mga tao apektado kan kalamidad. And siyempre, ang importante, sumay masisirungan lamang. Although so national government, sa paagi kan mga national agencies, nag-assure naman na matabang sinda para makapatugdok nin harong so mga nagkawaraan nin harong. Yan. Dapat makasulit. Bako man so dati nindang mga harong, at least igulamang kimasirungan sa mga pamilya. Tadakol ki mga pamilyang nagkawaraan nin istaran. Nagkaoroklab so mga atop, so lanob, etc. Iyon kay puwan. Maka-recover tulos. So, ibang national agencies nag-assure na makapag-ibon nin at least temporary shelter sa mga homeless. Yan. On the other hand, sa iba man na mga ahensya, nagigibo man ki mga paagi kung papaano man sinda makataonin ayuda. Alambawa, so SSS pwede magpautang, GSIS pwede magpautang, so Philippine Crop Insurance mabayad man duman sa mga nadanyaran na mga produkto, mga pananom. And sa ibang ahensya, yan, magtarabang-tabang. May assurance na baga si si Presidente Marcos nagbisita na sa Masbate the other day. Pigtawan niya na yung direktiba sa mga ahensya na maggibonin mga paagi kung paano matabangan. Marengani ining mga LGU sa tuya digdi. Nagkakigwa man ki-esperso in their own little way na makapadaraman nin mas kidiit na ayuda para sa mga tugang tang naapektaran. Dako lang bagay na ni tabi ini yung epekta-taong ayuda kan mga LGU. May kanya-kanya sindang area. Bako masinda nakafocus sa sarong lugar sana. Kaya nga ni, ang sistema is makoordinar sa sarong sa PDRRMO. Halimbawa, arin nga mga most affected areas. Nga araw kayo ni. Hisa na anyaon dyan. Nga so araw kayo ng LGU. Unang iya digi sa ibang lugar, da ipangyaki nagasikaso. Dumanang iya kamo. Yan, kanya-kanya. Takon, saro siya ng lugar, irakman kan ibang mga lugar na naapektaran, di matatawan ki serbisyo. Yan. Mas nga na isa sarong lugar sana, dakulong ki mga barangay bagayan. Mapili ka man duman. Unang iya sa imo. Ining mga lugar na sakop mo man. Yan. Nganing dakol an maserbihan. Okay? Pero may mga duration man sana yan. Mga 1 week or the most is 2 weeks. Kaya dakulang pasalamat tabi sa mga grupo na nagatod nin tabang duman sa Masbate.
And like manner, duman sa Cebu. Sa Cebu. Na nagulpiman kan nakaaging magnitude 7 na linog. Sabi kan P-Box, pirang dekada na, pirang siglo na dahil nairo duman sa fault na ito. Kansarong aldaw sa nang nahiro. May fault line man dyan sa lugar na yan. Nayug-yug naman gayod. Baka sa mga plates sa Erarom, iraro naman, kaya nagkausa nin araw kan kakusog na linog. Ang piga-aditan mo niyan dayon, inimpigapod na the big one. Perminindong nadadangog iyan na the big one na yan. Diyan ini sa Marikina fault line. Ano pa lang kayo ni? Yan ang distansya is more or less mga 100 kilometers. Yan. Pag naero nga yan na Marikina fault line, delikado ang Metro Manila. That's why nagpipreparar kita para digdi sa pigaapon na big one. Tamakusog nga talaga yan. Sana daiman. Yan. Kaya baga sige, ang sistema ta is igwa kiti mga four quarter na earthquake drill. Igwa? Nakatapos pa siya nakita kan third quarter earthquake drill. So, drill baga na kung paano ang gigibuhon mo in times na magkaigwa kay araw ka na linog. Madak, bugtakan kan payo, kamot mo sa payo mo. Masuro ka sa irarom kan lamisa. Etc. Pero pagigibo ini during daytime. Sabi nga ni kiniba, ano daw ngaya kung magkaigwa kay drill, araw kayan, banggi. An linog nga ni, data man mapredik iyan kung anong oras mangyayari ang mamatian ta. Kadaklan kan drill ta pigigibo, aldaw. Iyo? Iyan nangyari itong so linog naman sa Bogo, Cebu, matanga, banggi. Turog na sa mga tao. Yung pa mga tao sa luwas. Pero kadaklat, alas 10 na baga subanggi, turog na, lalo na sa mga barangay. O, di naka-eskapar. Yan. Kung banggi alimbawa, dyan ta machi-check man ang readiness. Siyempre, pag-araw kayo, baga, madiklom, siyempre, difficile kung yaong ka sa mga sa tao kang kadikluman an mapagalan na pag samo-samo dyan. Kung dahil kuryente, so mga gamit, etc. Yan. Dahil manugaring na kakigwa ki practice kan earthquake drill kun banggi. Kaya so iba din nakaka-eskapar. Yan. Yan ang problema. Anyway, salamat giraray sa gabos na mga nagtatarabang para makabangon sa tuyang mga lugar na naapektaran kan mga nakaaging kalamidad. Yan. Ano? Yan. Okay. So, sige, alas 4:32 na po ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Always number one.
Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Okay, mga tugang, diretso po kitakan sa tuyang programa digdi sa 3D sa GB, ano? Ayan, okay? Sabi digdi ni King, animals can predict and sense earthquakes. Just like sa Banda Aceh, earthquake sa Indonesia. Itong duman sa, ano yan, sa Bugo, Cebu. Bago kaigwanin makusog na linog, may nahiling sa footage na sumanga bayong. Dakulunon na bayong sumanga sige suralayog-layog, etc. Minutes before nangyari itoong linog. Yan. Sabi ba nga ni Baga, maski ibang klaseng hayop, wala nga ni Baga sa pagtubod sa bukid, ano? Sa bukid niya, pag matuga ang bukid, sabi Baga, so mga wild animals dyan sa bukid, baraba yan, ano? Sa mga sinyales na nafe-feel ninda na mamatian ninda, so mga reyaon dyan sa bukid, sa mayon, mga wild animals dyan sa upon, o kung ano pa man, minabaraba bagada, sinyales siya na may maraot na mangyayari. Yo? Itong duman sa Bugo, mga ito, mga bayong, dakulununo na bayong. So, sige so, relamok-limok. Yan. Pati nga ni palang sa Nepal earthquake. Arog man kayan ang sitwasyon. So, mga sinyales, naramdaman nindo, sabi kan iba, na ngaya, pag ang pato, luminayog, yan, naalangkaw, may bagyo. So mga pagtubod iyan na pwedeng tubudan. Basic sa experience niya.
Yan. Iba man gyud sa dumanda sa enda, sige ang baratok kan mga ayam. Ay may maabas gayod, amigo, kung sige ang baratok kan mga ayam. Bantayan mo, tabaka may maabas. Iyan. Dahil tayo ni pag ining mga araw kayo ni mga natural phenomenon, pwedeng totoo mananggad. Pwedeng tubudan. Ito may mga experience kanian mga gurang. Yan. Ngayon, bako man nga scientific. Bako man nga scientific. Bako, yan, base sa mga natural na experience siya. Yan. Nga, tubod-tubod nga kayan, man pipatubod siya iba. So, iba, pwedeng maniwala. May mga experience siya kay ito na ngunyan nangyayari pa. Iyo? Yan. Kaya mag-antabay, magbantay kung ano ang mga yan ang sitwasyon. Lalo na ngunyan na iba na baga talaga ang klima. Climate change na pig-apod. Climate change is real. Totoo po. Ilinganin doon mga sitwasyon na nangyayari ngunyan na mga panahon na ini. Iyo? Kaya itong sa Orasyo Imperata, tama po ito. Narigisabi ni Obispo Kiambao, nagkukusog ang mga bagyo, ang pagtuga, kan bukid, etc. etc. Yan. Kaya magpangadyi kita permi. Magpangadyi. Dahil kita ngayon makarumdum pag-araw siya na kaini. Iyo? Okay. Sige. Bueno. So, ano pa yung sabi di gani, amigo? Sige. Okay. Diyan sa Pulanggi Palantabi, by the way, may pig turnover dyan. Yan. Sabi ni Gini King, daw aputon mo si Dr. Cedric, mga indigenous warning signs. Iyo. Totoo yan. May mga proven facts yan, tabi. Iyo. Okay. Sabi ko, dyan sa Pulanggi, the other day, igwa po kay pig-inauguraran na multipurpose hall dyan sa Pulanggi. Kundi ako nasa sala sa Pulanggi North, gayo dito. Pulanggi North, ilang tadaw. Yan ito digdi so post ni yan. Dako lang magayon itong project na ito. So post ni Jonathan, ilang tadaw digdi o ano ko digdi o ato na de nagyod kasabay digdi o yan. Ang purpose ka ito is magkaigwa ki maiwas na lugar diyan sa Pulanggi. Pig turnover na ito sa panginginot ni Kong Adrian, tapos ni Mayor Giselle, and iba pang mga local officials. Yan. Ayan ito digdi. So, picture ka ito. Na lingawan ko na. Okay. Okay. Anyway, dahil tanong tabi, Jerome, so pahayag ni Kong Adrian, mananagod naman sa turnover ceremony kan project tabi. Jerome? Bago po ang pagkakas sa akin, allow me to walk you through
to the moment that let us see in this momentous event. Pero bago siguro, ang first statement ko, tama ko hindi matakaw at hindi tanda. Nagbigay ng mga rin bagong over 14 diseases. Looking back, kung ano naman po ninyo my dear teachers, it was a very momentous occasion. I think it was graduation. We were all gathered here. We were all happy. It was supposed to be a day of celebration. Pero the weather now is very unpredictable. Kagagawin ang kisugbo barong-barong. Ginawa ng pagmatawa at kunan. Pero on that day, ng kisugbo namin. Namin po kita, siyempre nakabarong. The students were enjoying the day. Pero ito ko po na-realize yung bolo kaya importante na improve kayo sa ating multi-purpose community. Half of this was unfinished. So, right there and then, naging po akong commitment. Sampangan ni Ma'am Nene, sampangan na Ma'am Vikas, and to all the teachers and the students. Nasabi ko, ipaayos na po kayo ng report ninyo. So sa akin yung pagpapinala sa lambang mga leader, napangyari na po kaling bago ninyong mga report. Kaya po, palagpagan na po ang bawat isa. This is a collaborative effort. Siyempre, with the support of the teachers, with the support of mga Lourdes, napangyari na po kami. So, bilang isang pong atos, ikaling sa ating banwa, bilang isang anonymous, ikaling PDCHS, may ka-represent ng government ng Panginoon sa Kasalis dito. Ako po namin po, nag-education, isang pong pundasyon sa pagpakanagulang sa ating komunidad. Tandaan po, PDCHS produced your third congressman na tulos ng Pampay. Kaya bilang mga stakeholders ng sa ating eskulan, sisigurado ko po sa inyo dahil sa ating suporta sa mga programa ikang PDCHS. Pirmi pong ilan. Sabi ng ibaga, basta PG, premier ang pirmi. Wala po, siyempre, kaya po gusto ko magpasalamat sa ating Presiding Mayor, kay Mayor Giselle Richard Salceda, and of course, kay Vice Mayor Sherman Mendez Ampal. Sa padagos na pagpayaba ay pagsilbi sa Barong Pulangi, sa PDCHS, may sa Senito namin, to Dr. Lourdes Vikas, Ma'am Sherry sa mga Panginoon Nene, mapalusok ko sa inyo, tiwala at suporta na pangyari naman nila yun. So, alin na pong kayo ko na sa PDCHS. At least, pag may graduation rights kita, mas nakunit na pakita rin yung stage. Baka po, excited ko na po para next year's alumni homecoming na mas magaling po kami rating sa PDCHS. So, para po sa mga estudyante, salamat po sa pasensya, sa pagtiwala po ninyo sa inyong mga teachers, and congratulations sa inyong bagong newly improved covered door. This is your home, this is your space, your future. Together, let us make it a home of success and a home for every student of PDCHS. Salamat po, congratulations, Diyos mabalos sa inyo, and God bless PDCHS. Okay, si Congressman Raymond Adrian Salceda sa turnover kan multipurpose building or facility duman sa PGHS Pulangi General Comprehensive High School. Ayan. Dako lang bagay ito, magagamit ini kung mga events. Ano? Ayan. Okay. Salamat tabi kong Adrian pag-facilitate kaya na fasilidad na yan na magagamit kan mga estudyante. Bata dyan sa General Comprehensive High School, dakulunon ang mga estudyante dyan. Yan. Dakulunon ang mga estudyante dyan. Kaya kaipuan man talaga na yan ang mabugtakan kay mga dagdag na fasilidad. Okay? Sige. Bueno. So, iba pa niya itong mga istorya digi po sa
sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon na ini. By the way, happy birthday pala kay kay Kong Pido. Yan. Kay Kong Alfredo Garbin Jr. May you have more birthdays to come. Yan. And sabi talaga ni kayan, fight siya na. Fight siya na. Ayan. Just serve. Ayan. At dakulon bagangon yan kay mga naguruluwas na istorya. At talagang gigulpi. Ako Bicol. Uyugod mo. Sabi kan iba, i-abolish na ngaya. Ako Bicol party list. Bako man basta-basta araw ka yan. Bako man so party list so persona iyo ang nasa sahutan. Yan. Bako man siya ako Bicol. Kakuluno bagang party list. Bako? O kung alimbawa i-abolish ang party list, kay puwan kayan kay amendment. Tamay law kayan, creating party list system. Iyo? O di, duman itaas pag-urunan kung kay puwan. Kung dai naman ngaya kay puwan ang mga party list, di pag-urunan duman, ipaagi sa proseso. Yan. Yan. Tabako man ngaya pig-representar so marginalized sector. Yan. Ang party list, dapat marginalized sector ang pig-represent. Natakan mga nakaaging panahon. Maski ano-ano na siya ng mga party list, inaprubaran kan COMELEC and may mga nagpakatukaw na congressman na day man nga ni sinda minarepresentar sa sektor kan sa indang grupo. Naramdaman nindo so security, mga security guard nagrepresentar kato si Mikey Arroyo ngata nagi siyang security guard kato kan mga panahon dahil mga baga. O yan ang pa ito nakuluno ng mga party list. Ilingunin do dyan sa kongreso ngunyan kung ang kadaklan na kaya ng mga party list representative minarepresentar sa marginalized sector. Bako man gabos. Iyo? Yan. Okay. Ngunyan, naduduunan so ako Bicol. Yan. Na ngaya dapat nga ay abolish. Tayo ko kisarong nagkandidato sa party list na dai man ang gana. Kaya maribukon siya. Maribukon siya. Taday nang gana sa party list niya. Pero kung nang gana gayod, hindi ko kung maribok. Ayan. Okay. Ngunyan, o naman si Magalong. Magalong na magaling. Ayan. Si Mayor Benjamin Magalong kan Bagyo. Maribukon man si Magalong. Mananangudigli sa mga kontrobersyang ini. Ayan. Ngunyan, siya kuta na so advisor kan ICI. ICI so nag-iimbestigar sa mga sa mga flood control projects na ini na sabi may mga anomalya. Ayan. Okay? Ngunyan, sabi digdi ini sa nagluwas na istorya, may pit sa iba, pero tahimik kapag sariling pangalan
ang nadadawit. Yan. Okay? Binanata ni Ako Bicol Representative Alfredo Garbin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kasunod ng pahayag ng alkalde laban kay dating Congressman Saldico. Yan. Gate ni Garbin, ang sinasabi niyang sakripisyo ng pagbibitiw ni Ko ay may kaugnayan sa mandato niya sa taong bayan. Yan. Ang pagbibitiw ni Congressman Ko ay isang malinaw na pagpapakita ng delikadesa. Ginawa niya ito upang matiyak na walang magiging influensya o pagkiling sa anumang investigasyon na isasagawa hinggil sa mga akusasyon laban sa kanya, saad pa ni Garbin. Hamon pa ni Garbin kay Magalong, ipaliwanag ang isyu hinggil sa 100 million pesos na Diskaya-led tennis project sa Baguio. Yan. Okay? Ini man an simbag ni Kong Pido kay Magalong. Na magpaliwanag man siya, si Magalong, mananangod naman sa 100 million pesos na tennis project sa Baguio na pig-implement kan Diskaya Company. Tamimi man ba kasi digdi si Magalong? O ano daw an? Ipalawanag mo Magalong tabi kung ano man yan. Na pagsasabi na 100 million pesos worth na tennis court project din sa Baguio City. Naipapaliwanag. So, ini po na sabi nga ni Kong Pido, ang pagdimitir ni Kong Saldi, ginibo ini, tanganing daing, kumbaga daing influensya. Tangon yan, si Kong Saldi is now a civilian. Tabako naman sa congressman, nagdimitir na nga ni. And tanganing daing influensya, di might as well na maghahali sa pwesto. And yan ang ampangon ining mga akusasyon. Sabi nga ni Kayan, dai pa man ki, kumbaga, akusasyon pa man sana. And nagluluwas. Para garong minalawas na may mga prejudgment na. Sabi baga kan Ako Bicol na yan ang aampangon ini sa proper forum, which is the court. Which is the court. Sa korte na sana mag-arampangan. And magluluwasan nin mga prueba. Yan ang pagarabatan kay ebidensya. Yan. Although may nagluluwas na istorya na di man nga mairo si Kong Saldi kung dae kinagsugo. Yan. Di man nga mairo. Yan ang apot. Mailing tayan. Masasabot ng tayan después. Pag-abot kan oras. Kung, alimbawa, sisay mananggad ang nagtutugal kay Kong Saldi, kung igwa kinagtutugal sa iya. Tas siya baga, may nakakalangkaw pa sa iya. May nakakalangkaw pa sa iya. Data easy, kung involved ito or igwa pa ki ibang mga involved. Yan. So, magtaod-taod. Magtaod-taod sana. Kung alimbawa, mapatunayan, so be it. Kung ano ang pwedeng ipataw na padusa, sige. Yan.
ang mangyari. Iyo? So, di ko nagtamaka husgar. Ano? May mga rekomendasyon na ngaya kasuhan. Madali man sana yan. Madali na mag-file kay kaso and prove it in the court kung ano ang kasong ipig sasaangat. Sabi nga ni Kayan, may nagluluwas na nata ngaya kung maimbestigar dapat nationwide. Puon sa apare up to hulo. Iimbestigaran ang mga projects dyan. No? Kaya ni mailing kung si Rai Rizal ang nag-implementar kayan under what o whose administration and kung si Rai Rizal na mga tao ang nakakuha ka na proyekto. Yan. Yan nga ning magruluwasan ng biyo pa. May mga nagkadediscovery man sa ibang region, araw man kaya ang sitwasyon. Natatasubulakan siya na ngayaan pika para sentro o sa ibang region. Baka, yun, dapat garibuon yan. Kung talagang daing whitewash sa investigasyon. Bata o to baga si Secretary Dizon, may rekomendasyon na. So mga involved sa mga yan ang manomaliyang patrabaho, arali ang kilisensya. Arali ang kilisensya. Na-dismiss na si Henry Alcantara. Si iba pang mga engineer, pipa dismiss man, pipa halian man kilisensya sa PRC. Yan. Gayod kung mapatunayan na iyo mananggad. What if kung pag-abot kan oras, tinangkas sa inalian in lisensya, pag-render kwenta, dahil man napatunayan na involved sa anomalya, paano na? Bakong problema yan? Yan sana. Okay? Sige. Bueno, mapaara mo na tabi kita digdi sa tuyang programa ngunyan na weekend. Salamat po kasi bagang tabay. Sagod naman kita sa masunod na simana. First Friday ngunyan. Ang programa nga niya ito sendo sa karayang buwag ng opisina ni Alba 3rd District Congressman Giselle o kaya Raymond Adrian Salceda. Mabalos po, kan sinong pag-antabay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.